Схы-сжьы қақаӡа еилагылоит ари ашәа ансаҳауа, лабҿабоушәа саԥхьа игылоит илаӷырӡышьо уи изҳауа. Агәырҩа хьанҭа иазцәырҵуан са сҭыла хәыҷ аҵеи, ани аԥеи реиԥш еиԥырҵуан аԥсуа жәлари Аԥсынреи. Сыбла ихгылоит Аԥсынтәыла, амца иалаз, зылахь еиқәыз, сыбла ихгылоит хәыҷла-дула амшын ахь амҩа еиқәаҵәа изқәыз. Доре Қапа-ԥҳа диит Ҭырқәтәыла аԥсуа қыҭа Есмаҳаным. Ашкол далгеит Џьызџье ақалақь аҿы. Аԥсшьара мшқәа ахьылхылгоз ақыҭаҿы акәын. Уа еснагь аԥсшәа шлаҳауазгьы еилылкаауан, аха дызцәажәомызт. Уажәы илҳәо аԥсшәа Сҭампылтәи адернеқь аҿы еиҿкаау акурсқәа рахь аныҟәара даналага ауп ианылҵаз. Урҭ акурсқәа рахь дныҟәоижьҭеи рацәак шымҵуагьы аԥсышәала дцәажәо, ажәеинраалақәа ҿырҳәала илҳәо далагеит. Адернеқь аҿы аԥсшәа длырҵоит акыр шықәса раахыс Сҭампыл инхо, Аԥснытәи уалацәышаа ирымоу Дали Санӡааԥҳа. Аԥсшәа исаҳауан, аха сызцәажәаӡомызт. Нас Истамбул сынхо салагеит. Изҵазгьы исҳашьҭит. Истамбул дернек ааны иаауп акурс, абызшәа курсқәа. Уа иаҳҵо ҳалагеит, ҵыԥх иалагеит курсқәа. Сыҩуеит, саԥхьоит, абас сцәажәо ус уа салагеит, исаҳауан, аха сызцәажәаӡомызт. Даара ибзиахеит урҭ, Ҭырқәтәыла адернек ааны аԥсуа бызшәа курсқәа. Сырҵаҩы Дали Санӡааԥҳа лыбзоурала абас сцәажәоит. Сҭампылтәи аԥсуа культуратә хәышҭаараҿы еснагь иазҿлымҳауп аԥсшәа зҵара зҭаху зегьы рзын аҭагылазаашьа маншәала аԥҵара. Ари адернеқь аҿы еиҿкаау акурсқәа рҟны ахәыҷқәеи адуцәеи рзын аамҭа хаз-хазы ихшаны ирымоуп. Аиҳабацәа ҩымшк ҩба-ҩба сааҭ рҽазыҟарҵоит, ахәыҷқәагьы даҽа мышқәак рзын ҩба-ҩба сааҭ аԥсуа бызшәа рҵоит. Аԥсшәа бызшәа даара ицәгьоуп ҳа ҳзы. Ара бзиоуп, аха уа ицәгьоуп. Ҩымш зны аурок иасҵоит сара, 2 сааҭ. Сынтәа даара ирацәоуп, даара ибзиоуп, иҭахны иаауеит акурсқәа. Сара сҩызцәа иаауп, аҿарқәагьы иаауп. Ахашьа, аԥшьашьа, асабша аҽнықәа аурокқәа ауп дернек ааны. Уа асабша ахәыҷқәа аурок иаԥхьоит. Ахашьа, аԥшьашьагьы ҳара ҳацоит. Сырҵаҩы Дали Санӡааԥҳа даара бзианы гәыла-ԥсыла дашьҭоуп, аҵара иаҳҵар ҳәа илҭахуп. Уи зегьы сҩызцәагьы ҳаргьы бзиа баны ҳанеиуеит. Иааиуа игәы иахәоит, нас иҩызцәагьы ирҳәоит, урҭгьы иаауеит, ус ҳарацәахеит. Ааигәа Доре иԥсшьара Франциа дыҟан. Уаҟа лара атәым милаҭ аԥсышәала аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа дрызрыԥхьеит. Анаҩс ажәеинраалақәа зхылҵыз аҭоурыхгьы рзеиҭалҳәеит. Иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Ныҳәаҿга ицаз угәырҩома, мшыннырцә иқәу уџьабома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Türkçesine havalı. Сҭампылтәи адернеқь аҿы аԥсуа бызшәа аҵара ашҟа иныҟәара анаҩсангьы ирацәаҩуп Кавказтәи амилаҭ кәашарақәа рзы зҽазыҟазҵо. Уаҟа еиҿкаау ансамбль Редада иҿы аԥсшьара мшқәа раан аҿар кәашоит, қәрала еиҳабацәоугьы егьырҭ амшқәа алхны ирымоуп. Адернеқ аҿы аԥсҭазаара ибзиоуп, аныҳәарагьы иҟалоит уа, акәашара ҳамоуп. Амҽыша аҽны адернеқ аҟны акәашара иаауп. Аџьарқәа уа икәашоит, Ридаде ишәҳәама, исыздырӡом, аха профессионалуп урҭ. Ашәаха аҽныгьы ҳара ҳакәашоит. Зегьы уа иаауеит, ҳаибабоит, ҳаицәажәоит. Аԥсшәа, аԥсуара, зегьы уа иаалоит, уи азы ҳгәы иахәоит, дернеқ иаауп ҳәа ҳгәы дууп. Миллионҩыла ауаа ахьыланхо Сҭампыл ақалақь аҿы инхо аԥсуаа хыԥхьаӡарала имаҷуп. Аԥсуа культура аиқәырхаразын еиҿкааны ирымоу абызшәатә курсқәа, акәашарақәа рнаҩсангьы дара лассы-лассы еибабоит, аԥсуа фатәқәа ҟарҵоит, ҭаацәашәала еидтәаланы еицәажәо аамҭа рхыргоит. Ус еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ацхыраара ду ҟарҵоит аԥсуаа хыԥхьаӡара рацәала уаҟа инхо ирыламҵәирц азын. Афатәқәагьы иҟарҵоит, аиеи, аԥсуа афатәқәа иаауп. Ҳалыжь, ачаџь, акәтәы сызбал, зегьы иаҳфоит. Есымша уа ҳауп. Изызҳауа абиԥара иахьрымарымдо иахҟьаны, мшын рцәа инхо аԥсуаа рыҩныҵҟа аԥсшәа здыруа рхыԥхьаӡара есааира иагхоит. Абызшәа ахылаԥшра иаҳа имаҷны иамазар, алеишәа, аҵас, ақьабз иацклаԥшны иныҟәыргоит. Уи алагьы изланхо ирылукаауеит. Иахьа ҳхатәы бызшәа здыруа ҳамаҷзаргьы, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, ҳазланхо атәым милаҭ ианықәаҳгоу ҳаԥсуарыла ҳалукаарц ҳаҟоуп. Аԥсы ҭоуп ҳаԥсуара. Аԥсуа бызшәа анаҳчыц, аӡы зҵабаз аԥсыз ҳаизахоит. Аԥсшәа бызшәа абас ҳацәажәоит маҷк-маҷк. Ҳара ҳхәыҷқәа зынӡа ирыздырӡом. Уи зегьы нас инҵәоит аԥсуа бызшәа. Ус сгәы иаанагоит. Ҳара иаҳаздырӡом, урҭгьы уи азы изцәажәаӡом, издырӡом. Языкала сара ақыҭа сиит, аха уа исызҳаит, аха сани саби даара бзианы аԥсшәа ицәажәауан. Сара урҭ ицәажәауа саҳауа салагеит, аха сара сыла аԥсшәа ицәажәаӡомызт, ҭырқә бызшәала ицәажәауан. Уи зегьы исзымҳәаӡеит. Абас саанхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны аиҳабыра. Аԥсуаа ҳдоуҳатә кодекс ду аԥсуара злеиларҵо ишьҭнахуа акырӡа ирацәоуп. Иахьатәи ҳаамҭазы иара ишахәҭоу анықәгара шьарда иуадаҩуп, аха уи ҳацәшәаны ҳаҽхьаҳкуам, иахьынӡаҳалшо ҳацныҟәоит. Еиҳарак аҭацацәа рзоуп изыхьанҭоу, аха урҭгьы рҽаҵадырхәом, лҳәоит Дуриа. Саҭамыз аԥсшәала исзыҳәаӡом, уи азы ҭырқә бызшәала исҳәар исҭахуп. Abhaz adetlerimiz bizim için orada zor. Ҳара уа инхо аԥсуаа ҳзы иуадаҩу аҵасқәа ыҟоуп. Аҭаца лабхәа диацәажәаӡом. Хаҵеи ԥҳәыси еицны аиҳабацәа рҿаԥхьа ицәырҵӡом. Аиҳабы иҭыԥ аҿы аӡәгьы дтәаӡом. Ршьамхы еиқәыршәны аиҳабацәа рҿаԥхьа атәара ҟалаӡом. Аҭаца дхаҵгылазароуп уҳәа ирацәоуп. Уа ҳазланхо аҭырқәцәа арҭ зегьы ырмарианы имҩаԥыргоит. Убри азы ҳара ҳзын ицәгьоуп. Даргьы ҳџьаршьоит, аха ҳқьабзқәа ргәаԥхоит, пату рықәырҵоит. Ҳара ҳқьабз ишаҵанакуала, аҭаца данырҳәо, ирышьҭуа аиҳабацәа ашьтәа рзыршьуеит. Ачараҿы аҭаца ҩызас илыцу арԥыс, ачара ашьҭахь хазы ашьтәа изшьны, еизаны идтәаланы пату иқәҵаны, аҭаца лҭаацәа рышҟа дрышьҭуеит. Ақалақь аҿы уанынхо арҭқәа рныҟәгара уадаҩуп. Ақыҭаҿы еиҳа имариоуп. Ақалақьқәа рҿы ҳҵасқәа рымҩаԥгара ахьыуадаҩу азы ашьшьыҳәа аӡра иаҿуп. ассимилиациа ӷәӷәаны имҩаԥысуеит. Зегьы еиҳа имарианы рымҩаԥгара рҽазыршәоит. Амала ҳара аԥсуаа уаҟа пату ҳақәуп, ҳахьӡ рдыруеит. Аԥсуа ҭацацәагьы пату рықәуп. Уи, ҳәарада, ауаҩы игәы иахәоит. Ҳаргьы, егьа иуадаҩзаргьы, ҳқьабзқәа ҳрықәныҟәоит. Ҳаибабашьа, ҳаизыҟазаашьа, ҳлеишәа, ҳҵас, ҳакәашарақәа, ҳафатәқәа еиқәҳархароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адернеқьқәа рҿы ҳкультура иахылаԥшуеит. Ҳаԥхьаҟагьы еиҳа еиӷьны имҩақәысҵаша ауаа ҟалоит ҳәа сгәыӷуеит. Иуадаҩуп ҳәа иаанзыжьуа ыҟоуп, аха иаанызмыжьуа рыла еиқәҳархап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Ахәыҷқәа, аҿарацәа, аиҳабацәа иаҳҿыԥшны, ҳара ҳхы шымҩаԥааго имҩаԥыргоит даргьы рхы. Урҭ идырҵалатәуп зегьы, нас ҳара идҳарҵо иқәныҟәо иалагоит. Ишахәҭоу иаҳзааӡар, аҿырԥштәы бзиа раҳҭар, ҳҵасқәа зегьы иреиҳау аиҳабы аиҵбы рыбжьара иҟоу апату еиқәҵара аиҵбацәагьы ирбоит. Ари нахысгьы даргьы инарыгӡалоит, Анцәа иҳациҳәозар. Faaliyetlerle özenerek insanlar gelebilir ve o da daha iyiye doğru gidebilir. Аԥсуара аныҟәгара иацклаԥшуазар, имыӡырц иашьҭазар, аԥсуа бызшәа аиқәырхара, уи ахылаԥшра уадаҩуп. Аҿар аҵара зларҵо, асоциалтә ҳақәа рҿы излеицәажәо, изланхои дареи злеилибакаауа, адунеии дареи злеимадоу аҭырқәшәоуп. Убри аҟынтә аԥсшәа уаҟа шәарҭа иҭагылоуп. Kaybedebiliriz dediğim şey dil. Ҳҵасқәа имыӡырц ҳархылаԥшуеит, аха ҳбызшәа ҳцәыӡыр алшоит. Избанзар, ҳара Ҭырқәтәыла ҳанхоит. Ҭырқәшәала аҵара ҳҵоит, аԥсышәала иаҳҵаӡом. Уигьы даара иаҳԥырхагоуп. Шьоукы-шьоукы рҭаацәа ирыздырӡом, аха издыруагьы рхәыҷқәа ирацәажәаӡом. Насгьы аҭырқәшәа ирацәаны ҳхы иаҳархәоит. Уи азы ҳбызшәа аӡра иаҿуп. Уи зыхҟьо ҳәа сара сгәы иаанаго, усгьы ҳаилибакаауеит ҳәа ҭырқәшәала ицәажәоит, аԥсшәа хадараны ирбаӡом. Ҳазланхо аҭырқәцәа рбызшәа зехьынџьара ахархәара амоуп. Уи азыҳәан ауп ус изыуадаҩу уа аԥсшәа аиқәырхара. Ари даара угәы узырхьуа акоуп, аха ҳҭагылазаашьа ус иҟоуп. Адернеқьқәа рҿы еиҿкаау аусқәа иҵегь ирыцҵаны, ҳхәыҷқәа ҳархылаԥшны ҳбызшәа ҳхамышҭыроуп. Агха ахьҳамоу еилкааны аус адаҳулар бзиахон. Шьаҿак иадамхаргьы, ԥхьаҟа иҟаҳҵар, уи акраҵанакуеит. Çok üzücü. Çok üzücü. Dılım tîr wa dılı dıpsılon. Dılım tîr eyha eyçan. Yılzıpşız zegi lobla yıhkılon. Amla açımazara nıçuan. Dıçu zakılan cara guageç. Dayt zegi raphaza şıjı. Wa İstanbuldi acırmıgeç. Yırılıyvan an lıbjı. Sıçkun yop, dısazet sınabala, dal, Apsnı pışsa guanı, sışıla xuaxtuam sara sışala, dıstıyvayt imaryanı. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҟынтәи ирацәаҩуп Аԥсныҟа ихынҳәыр ара инхар зҭаху, аха рыуа-рҭахы, рҩызцәа, рқыҭа, рҭаацәа, изышьцылоу аԥсҭазаара уҳәа рааныжьра рцәыуадаҩуп. Урҭқәа рыхҟьаны изымаакәа уа иаанхогьы ыҟоуп. Dönmek isteyenler, burada yaşamak isteyenler var çok. Арахь иаар, ара инхар зҭаху рацәаҩуп. Иара ус Аԥсны рбарц, аара рҭахны изымаауагьы аӡәырҩы ыҟоуп. Ацара-аара еиҳа имариахар, изҭаху зегьы аап ҳәа сгәыӷуеит. Иҟоуп инхар зҭаху, иҟоуп иааны ицар зҭаху. Ажәакала, ҳазегьы ара иаҳҭахуп. Сара раԥхьа санааиз, ҳабанхо, ҳабаҟоу, ари сара сыԥсадгьыл ауп, сара Ҭырқәтәыла сзынхои ҳәа даара уамашәа избеит. Сгәы ԥшаауан, схы сзаанкыломызт. Нас сцо-саауа саналага, сашьцыло салагеит. Аԥсҭазаара збоит. Исзыҟаҵо, исзыҟамҵо еилыскаауеит. Сара Ҭырқәтәыла сиит. Сқыҭа аԥсуа қыҭоуп. Қапаа, Қәҭараа рацәаҩуп уа. Ҳазегь ҳаицынхоит. Даараӡа иуадаҩуп ауаҩы иуацәа, иан, иаб зегь ааныжьны ихала иаара. Сқыҭа зегь ҳаицны ҳаауазҭгьы, даҽазнык есмаҳаным ақыҭа ара иаҳзеиҿкаауазҭгьы, усҟан хымԥада ара сааны сынхон, гәахәара дулагьы сынхоит. Аха ҳауаажәлар зегьы ааныжьны, урылҵны аара цәгьоуп. Уи ауаҩы игәы инархьуеит, аха ҩыџьараны ҳшоуп. Ҳазегьы ҳаицны арахь ҳзаауазҭгьы, арагьы иахәон, аԥсҭазаара еиҳа еиӷьхон, аха иабаҟоу? Зегь ааныжьны ара иааны инхо среигәырӷьоит, иагьџьасшьоит, уи имариам усуп. Ҳара уа ҳаҟоуп, аха ҳцоит, ҳаауеит. Ҳнапаҿы иҟоу ала ацхыраара ҟаҳҵоит. Ара ҳара ҳзышьцылам даҽа ԥсҭазаашьак ыҟоуп. Уигьы ашьцылара аҭахуп, ус имариаӡам. Убас ҩыџьара ҳабжьахеит. Kendilerini buraya adayıp yaşayan insanlar var. Дориа Қапыԥҳа ҩыџьа еицыз арԥыси аҭыԥҳаи дрануп. Лыԥҳа Англиа асоциологиа иазку ауниверситет даҭоуп. Лԥа Германиа акомпиутертә программақәа ирызку ауниверситет аҿы аҵара иҵоит. Лыԥшәма Осман Кәырниа Ҳендеқь ақалақь ахь иаҵанакуа Џьгьарда ақыҭа деиуоуп. Османи Дориеи лассы-лассы Аԥсныҟа иаауеит, араҟа дара азыргылара иалахәыз аҩнеихагыла рымоуп. Илгәаԥхо аԥштәқәа, амузыка уҳәа аԥсҭазаараҿы лара бзиа илбақәо дырзааҭгылеит Дориеи ҳареи ҳанеиҿцәажәоз. Сара аԥштәқәа рахьтә ажәҩан гәаԥштәи аҟаԥшьи бзиа избоит. Амузыкақәа зегьы сырзыӡырҩыр сылшоит. Аԥсуа ашәақәа бзиа избоит. Акәашара даара бзиа избоит. Аԥсуаа ҳакәашарақәа здыруан, аха Каафа, ачеченцәа рыкәашара, иҿыцу аԥсуа кәашарақәа сыздырӡомызт. Урҭ рҵаразын шәахьала адернеқь ахь сныҟәоит. Уаҟа аԥсуа музыка ансаҳалак, агәахәара ду соуеит. Сгәалаҟазаара даара ибзиаӡаны, аԥсҭазаара сгәы азыҳәо сҟалоит. Сара иара убас аспорт бзиа избоит, аццарагь бзиа избоит. Абри аҟароуп уажәазы сгәалашәараҿы иҟоу. Spor yapmayı çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum. Дориа лгәы иҵхо, лыԥсҭазаараҿы ихадараны илыԥхьаӡо аԥсуареи аԥсшәеи мыӡырц иҟаҵатәу роуп. Урҭ реиқәырхара аԥсуаа зегьы иаҳуалхадоуп ҳәа дазхәыцуеит. Агәыӷра лымоуп ҿырҳәала аԥсышәала илҵо аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа уи иацхраауеит ҳәа. Ааԥын ааит, иԥышьсарахеит, амшә шьаҟа иԥхарроузеи, усзалымхуа сгәы уалалеит, ишԥазури, исхароузеи? Ашьха ҿалеит ибыбышьса, шьыри шьаҟа иԥшьҵароузеи, сыԥхыӡла уалоуп схы нықәысҵа, исхароузеи, ишԥазури? Сгәалашәоит, шаҟа сыццара уалоузеи, амацәыс еиԥш усҿалашоит, шаҟа улашароузеи, бзиа узбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, улҿы исымҳәари, абасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхарроузеи, усзалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури? Исхароузеи? Ашәҭқәа ҿалеит ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи. Сыԥхыӡ уалоуп схы нықәысҵар, шаҟа улашароузеи. Уда ихәарҭам сыԥсҭазаара, ишԥазури уҳәарауазеи. Уа уоуп сымш, са смазара, ишсоуҳәара исхароузеи.